de la bodega Barco del Corneta en La Seca, en Valladolid. Y os queremos presentar desde esta antigua, aunque nueva bodega para nosotros, nuestros vinos, elaborados principalmente con la variedad de Verdejo, pero también con otras variedades que se han cultivado tradicionalmente en nuestra zona. Como son el Viura y el Palomino. Y también hacemos un Juan García de los Arribes del Duero. Todos ellos trabajados con agricultura orgánica, tanto en aquellos viñedos que trabajamos como en los viñedos de los viticultores con los que colaboramos. Siempre con la filosofía de mantener las características varietales y estructurales del suelo, del clima de cada viña. Son vinos que se pueden disfrutar en el momento, pero también están pensados para su guarda. En definitiva, nuestra propia interpretación del Verdejo, una variedad tan conocida. Deseamos que los disfrutéis mucho, tanto como nosotros hemos disfrutado elaborándolos. Salud.